रिकॉर्डिंग के इधर आजू बाजू चिल्लाना करना मत. लास्ट टाइम बहुत कॉमेडी हुआ था. No, it won't be top on the light. Don't focus. Because these guys are going to end up talking. I don't focus. Come, what? No, what? Just focus. I'm very sure because both of us. Good evening, everyone. A very warm welcome to all of you on behalf of the Association of Indian Students in Athens. It's that time of the year again. The time for firecrackers to brighten the world around us. The time for sweet prospects and new beginnings. The time to celebrate the victory of good over evil. Yes, I'm talking about Diwali, the Indian festival of lights. And so, it gives me immense pleasure to welcome you all to ISA Diwali 2013. I, Pragya Agarwal, will be your host for this evening. And I have here beside me my gorgeous co-host, Zilka Yenshin. Thanks, Pragya. It is a pleasure to be here tonight. The last weeks we could see everyone working hard and also happily to provide everyone here a wonderful experience tonight. Ab sabka patahi mere Hindi, bahut achhe pa amara German, me malo ke liye, me German, me bakane ki ijazat chahungi. Dhanyavad. Ab sabko Diwali ki shubhkamnaएं. Das war Hindi. Herzlich willkommen noch einmal an dieser Stelle. Es ist großartig, den Raum schon halb voll zu sehen und wir freuen uns auf ein tolles Diwali-Fest mit euch. Wenn wir uns hier umschauen, können wir schon ahnen, dass es ein ganz besonderes Fest ist, bei dem Festkleidung getragen wird, Lichter und Farben eine große Rolle spielen und bei dem es um Glück, Heil und Freude geht. Ein Fest, das überall auf der Welt religionsübergreifend von Hindus, Sikhs und Jains mit großer Begeisterung gefeiert wird. Diwali ist ein buntes Fest und es hat eine große soziale Bedeutung. Ähnlich vielleicht wie bei uns das Weihnachtsfest. Für alle, die noch etwas neu sind mit Diwali, möchten wir gerne einen kurzen Einblick in die Traditionen geben. Diwali kommt von Deepavali, was so viel bedeutet wie Lichterschwarm. Lichter spielen eine große Rolle bei der Feier des Diwali, was man hier natürlich auch sehen kann. Alle Familien schmücken ihre Häuser mit zahlreichen Öllampen, sogenannten Diyas, und besonders in den Abendstunden erscheinen Häuser und Städte in einem glanzvollen Meer aus Lichtern. Die Lichter symbolisieren den Sieg des Guten über das Böse sowie innere Erleuchtung und Frieden. Wie auf den Flyern für heute Abend angekündigt, ist Diwali auch ein Fest mit Bang. Es gibt eigentlich immer Feuerwerke und Knaller, die die ganze Nacht durchgezündet werden, um böse Geister und Dämonen zu vertreiben. Diwali wird auf ganz unterschiedliche Art und Weise gefeiert. Meistens 5 Tage lang. Der erste Tag, Dhanteras, steht für den Neuanfang. Während der Diwali-Feier wird das Haus gründlich geputzt, Geschäfte sind geöffnet und neue Kleider, Schmuck und Wertgegenstände werden gekauft. Die Häuser und Straßen werden festlich mit Blumengelanden geschmückt und die Familien dekorieren die Stufen zu ihren Häusern und Wohnungen mit einem speziellen Rangoli-Motiv. So eines konntet ihr auch bereits sehen, als ihr das Geschwister-Scholl-Gymnasium betreten habt. Am zweiten Tag, dem Naraka Chaturdashi, stehen die Menschen vor Sonnenaufgang auf und nehmen ein Bad mit wohlriechenden Ölen. Die neuen Kleider werden getragen, Frauen erscheinen so wie wir traditionsgemäß in Saris und Männer in Kurtas. Die Öllämpchen werden gezündet, Nachbarn und Freunde besuchen sich gegenseitig und überreichen Süßigkeiten und andere Geschenke. Der bedeutendste Tag ist der Tag des Neumondes. Dieser wird auch Lakshmi Puja genannt. Puja bedeutet in etwa Verehrung oder Ehrerweisung. Und das Puja-Ritual gehört zu den wichtigsten religiösen Ritualen im Hinduismus. Lakshmi gilt als die Göttin des Glücks, der Fülle, der Liebe und des Wohlstandes. Die Menschen ehren sie an diesem Tag und bitten um Erfolg für das kommende Jahr. Sie glauben, dass die Göttin nur Häuser besucht, die gut beleuchtet und sauber sind. Deshalb sind die Häuser gut geschmückt, die Fenster und Türen stehen den ganzen Tag offen, damit sie auch reinfindet. Traditionell kommen die Familien zusammen und feiern gemeinsam mit vegetarischem Essen und ohne Alkohol. Am Tag Govardhana Puja wird Krishna geehrt, der damals den Berg Govardhana schützend gehoben hat
um die Menschen seines Hirtenstammes vor allem Unwetter zu schützen. Am letzten Tag, dem Baidutsch, werden Brüder und Schwestern geehrt. Die Geschwister segnen sich gegenseitig und schwören sich in Zukunft zu beschützen. Leider haben wir heute natürlich nur einen und nicht 5 Tage, deswegen würde ich sagen, beginnen wir. Thank you, Sulta, for emphasizing the importance of the 5 days of Diwali. Every year, our association comes together to celebrate this festival in all its hues and colors. We bring to you a glimpse of the land of rich cultures and heritage, right here in this beautiful city of Europe, Aachen. Yes, you see it in the dance, the music performances, as well as the skit. Each of them transporting you to the magical land that is called India. So be prepared for a display of cultures unlike any other. Without any further delay, I'd like to begin this event by inviting on stage Dr. Mohit Raina for the traditional puja. तो लाइट्स ऑन कर देना, फोकस है लाइट को बंद कर, लाइट को बंद कर, स्लोली कर जल्दी कर। Thank you, sir. Thank you, ma'am. This starts the event on a very auspicious note. We all hope to be blessed tonight by Goddess Lakshmi. Let me tell you all a story. It started in 2002 as an idea conceived in the minds of a small number of Indian students that had come to Aachen in pursuit of their dreams. With time, we increased in number as well as vision. Today, the Association of Indian Students in Aachen is around 1,000 students strong and is one of the active student bodies in this city. This feat would never have been possible without the support of a number of organizations, people and government bodies. One such noteworthy source of support is the Consulate General of India, Frankfurt. It gives me immense pleasure to welcome Ms. Pooja Tillu, Consul for Economic, Press, Info and Culture, on behalf of the Consulate General of India. I would request her to come to the stage and say a few words. Wish you all a very, very nice evening. Mayor, members of the Aachen Indian Students Association, and my dear friends.
It's a little too late to wish you a happy Diwali, but I'm sure you all had a very great Diwali. On behalf of the Consul General, I wish you all a wonderful year ahead. It goes without saying that I am absolutely thrilled to be over here today, and not least because I'm seeing such a large gathering of young people in front of me after a very long time. I had interacted with a few of you earlier this year at a symposium organized by the association, and I'm really very glad to be back in Aachen today. The association has actively tried to create a platform for Indian students to interact with the international community. Through organization of such cultural events, you not only contribute to the promotion of our culture, but also create a home away from home for the rising number of Indian students in the city. I am aware that the Diwali celebrations of this association is one of the most awaited events of this festive season in Germany. We are extremely proud of you for organizing this event so well on such a large scale, and through it giving the international community a glimpse into our multifaceted culture. If you don't mind, I'm just going to use this opportunity to offer you a small piece of advice from my own personal experience of living in Germany for the last 2 years now. Even though knowledge of the German language may or may not be compulsory for your courses, it would be nice if you could go that extra mile and learn the language. For those of you who plan to take up a job here after your studies, it would be completely worth it. Even if you don't plan on settling down in Germany, it will prove a great asset in your future career. Well, that was all from my side. Wish you all a very bright future, whether in Germany or elsewhere. The Consul General would be very pleased to interact with all of you at the next symposium, if not earlier. You are welcome to approach the consulate through emails, Facebook, or a personal visit. We would be glad to address any concerns that you may have. Best wishes to the association for all your future endeavors. I don't want to take up too much of your time. I am as excited as all of you, and I look forward to a very exciting evening over here. Thank you all for your attention, and ich wünsche euch einen ganz spannenden Abend. Thank you so much. Thank you, ma'am, for such wonderful words. Without any further ado, let us proceed with the event. Music has no language. It is beyond the limitations of words or borders. It is meant for the soul, and only the soul truly appreciates it. The true definition of the word raga is, metaphorically speaking, the act of coloring. So join us as we attempt to color your mind, mood and emotions with Indian melodies. Would you care to put more light on it, Zildjian? Ein Diwali ohne Musikperformance ist natürlich unvorstellbar. In Indien steht das Wort Raga wörtlich für Farbe, Schönheit und Melodie. Und das ist genau das, was uns die kommende Aufführung verspricht. Ein ganz besonderes Erlebnis der Schönheit und des Zauber Indiens. Let's welcome the music on stage.